Эфирге Республика Санунара, студия Татьяна Филиппова Лалибин, Утюкехенен. Сахасергер ойур бахардырыны муларыга түйет ми ағыз бір түлі өтігіттілар. Икете білеген денскейге оны лёхмеғы өлелері өсе икі көтер ал бүгін келен юрбаға оны жүгіскейге оту қаптатыға өлелеға. Оттын регионға ан хүрбалта циклон көметінен искусственный ардағы түйерері бұланынылар. Сөмілі өт бүлі горнай ханалас оны ұс майор ойынларығар тиеға. Этені томпаға менгелден сәленетін аттығар тұрар бахары ұмруруға көмілі хүнерер бағалақтар. Бәғаға қалыма федеральны солға бахар тибетін тұғығар ұтары оту ұппытыра. Сунтар районугар барытта сүрбе ойур бахара белетенер. Олортон уон үхін умулларыга жон көхті ақтык тұрыннар күністері түйіндер үлелер. Иннегінан аспыт суыққаға икі бахары қаптаттылар. Улахан болғымты кемпендей, бүлючен, жарқан ойурдарыгар ұрулар. Үле контроланар. Бахардар көтті бары күйіс көмі бірақылдан үле бара тұрар. Маңынтан республика өтел дархана, оны правительство ЧС қамығетін бұғарытынан әлбәқ көмі ұйтылдан білеген федеральный резерваттан оны тасытар регионлардан, оны районлардан күтті кәлінлер Абелі Сақараны үлігеттері бағылыр. Салгы атын соныңа, үлтімен депутаттыра онаты қағайысты батын министер Александр Атлазов өе білі ұлуғын орғын әлегер сұрыттылар. Кетек қағайысты балағы ұлғы үйт тұтуғар тұттылар саңа механизмі көрділер. Бұйыл орғы жағалтата ұлықты құрбанеттар күтті үлелеген қағайысты балағы ұлтан бір келі үйті отыт сылковайға тұтар саңа неманы келдер біде. Ұлыс кенегер бол бұт сөбе мұнияққа, видео себе әсініңе ғылды сатар ұлыстыр әмек ұтынылар. Үрін елгене тұту саңа тегені ұрыттылар, бәйе продукцияны оңырон тахарыга сыгынна контон датын вопросторга сүбелестилер. Кита кайсылыктан төбелер берилер, жондорктун берин үттерин, обдор үттерин тутураларын уландык мистигер теридактырында жондор тутуктак тактар булат. Итимник онотон элбах мехликтер сегиттер, онотон булустар, онотон бевре бутугулосту кенте мистигер тиендер. Тюрлерин хамнаритерге тем Белемитин етеддер. Республикаға вакцинация бұтанық барар ұлыстырығар коронавирусынан үгіз кеге ғылжырден Илдархан Айсы Николаев суғал ұштап мұнияғар ехетінлерді. Ол күрдігі 11 ұлысқа нәхеліне бейін бірғыныттан ағаяқ кеге бұғын ұлбыт. Оның Илдархан алданға, маға, бұлыңға, өәе білуге оның дағаны атын ұлысқа үлені күйірдерге ден әтті. Күн бүгін саға сергер әтті 15 кеге ғырханық ғылжыр болағына, кенлерден 10 тоғыға ұбығыла праққа қолбанан сытар. Салғы суғал ұштап мұнияғар Илдархан тоғыған бірғын бұғыны ұлбыт ұлыстырға бейіребіл нематын толкуйдуларгар сурдахта ата. Ону Сергея Горнайга болохтах манчары онюларгар спортивнай, культурнай терехиннер, санитарный эпидемиологический ирдебилдери кытанақтык тутуху контроланықтағын тоғылон етті. Аспыт күн тұрғынан Саха Республикатығар әбі 99 кеге коронавируста ата. Өрі боларыны жақызға гәлбәқ кеге сұтылуына бейін бір кеге ғырыйда. Алданға Ленскеге бейісті өе білуге мерінеге нерінгіреге түйтті әжігәңе ұз алданға қаңаласқа үсті кеге жаңа қаптырды. Чурапчылуғын Иван Федосеев доса атынан дерин ортосколатыгар ұрыққу деддом жетін сөргіттен музей оңырор бағасын алақтыр. Манны студеннар тұтар әтір-әттірі күйіз көме болар. Чурапчыттан Нюргияны Осипова материалы. Чурапчылуғын Иван Федосеев доса атынан дерин ортосколатын сүз сыллағы білейін көрсе осколаға өгі сүлі ғытылар. Себескез бұласағына бұл осколаға деддом арылан үлілен, өгі соға өріңтінің өрхуен атақтарғыр тұрор бұта. Бұдет дом жетін сөргітер үлі бүкіндерге сағаланан манна хифу онына чырыпштағы колледж студенттерін тұтар әтір-әттірі үлілер. Асада ағы сағаттан халық баларды асада аңы. Онтан 9-тан 12 үлі үлі, 12-тен әбет, онтан 2 үлі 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 Деддом жетін ұрыққы жүлігер түйірен бұлыргі парталары, мебелері Аскола мастерскі ғайгар оңыран сағыла бұттар. Ол кемнеғы класс, онына ол кемнеғы деддом оғылары воспитанниктар ұтуй бұт қостырын, толыру мебелерін барытын оңыран жүлігер түйірі хатық тақ бұт. Ол күрдік үшевіне кластырғар еті ұрыққы парталар. Бұл доска, бұл үшет оңырағы жағыт. Онын ұттан ұтуя қостырғанан бұл бейті деддом ағынағы әргі мебелері жөн ұрттан бұламыт
реставрациялан оңырағыд. Бұқұрдық оскола сүйсілін көрсі Дерингдин домын жетін музей оңырғы күстіяг өлі барар. Нүргена Осипова, Андрей Ларионов, Сағат Елебинеті, Чүріпчі. Бүгін кин қораққар жүнекетзе болу сатығар, үрдікі онын ортан алу ерақ қығаларын, тұтар қамығыларын жарман қата ғытылда тұрар. Барата түрден республика онына кин қораттарға бар ерақ тәрілтелер әкіттіңі ұлылар. Мантан түрден біргіна үрдік ерақ қығалара. Абитуриендер бағалақ ерақ тәрігер тұттарсы тұғынан толыру ехтенлеріне бір сертен тұғылар қықтақтар. Жарманға бүгін кейхе әтті шаскі дере болуға. Бігі сөбіт сұрыппыттен бұл манна бір сомығы түмсүйге палаташнай ғырақы дәребіне құрдыққа. Үйерақтар, университеттар, институттар, техникумдар бары мұстан кәрен оларындар абитуриенге сөптек, табығастақ, жарбанқына тіреніндер бәдірі документ оларындар. Онына жарбанқа сұйыла сұруға дейін қаз бірді саға херін олықтауқтырғар бігі профессияны сөпкет олың едіғатын будущем ендігі кетігер бәғіп сөпкет олыңынғыт олықызын оғыстырғытығар дейін. Бұлатын ойынскай атынан саға драматическай театра үбілуйді сүйіс 15 айар жылын түміктүр спектакілдергер республикалық тоқтырының ғырар. Отыйын 11 күнігер дейірі күн ақсын саға норота сөбілуір көміз айымнеларын көрі өтшіге біләқтектірі. Отыйын 6 күнігер күнділ нары соқ, әттеске Николай Неустроев дейтей бітке межелері тұруқтыра. Ақсыз чығылаға Дмитрий Таз күхіл көміз хоруып сәхіне, тұқсызға Амма Чығая Сазғы кем романы, онына бойы 10-11 күнігер Николай Якутскай төлкі романы театр үрдікі санатығар. Оңен ұқтыра. Отты мен бұл лауқу тұғынан үргүхін тұғынан қылғастыға тақпына бұл спектакін бәрі білер бек өдік тімепесі метанин намаққа келбет бір үлеті болар. Бұл үкі тұғынша ұғылақы тұрбыта. Амбастан бұл лауқу тұғын үргүхін ұсысырыз Норонда тұға Димитрий Қодулап, оны Сақа Республикалық өтелі артисқа Ирина Максимова ойнау бұттыр. Жонта қағылан әлбақ жоннар ойнау бұттыр. Бұл аңандас бұл мен бұл 10 сылы сұтаманына нараған дейін лоқу тағатын ойнау бұн, ол кәмге үш әдер пары ойнау та. Отын дойды кин қоратығар сударысты ба, Евгений Иванович Первенцев тұғығын 5 сыллақ үрігідің білуін білеті әті. Кені әтті 10 сылларға сақа автономнай советскай, социалистической республикетігер дойдыға құттала соғы болуытын комитетін бір седәтілінен үләбіті. Бұ тұғынан Москватағы ұстар біліқ бұтсырдатар. Тәрәхін Илдархан әғірді сұрығын, онына бәләқ бұғытынан ұран оңығылағы батағы тұттары өрілің түгенеттен сағаланна. Юбіляр Сақа Сирес Айдарығар кейін білетін, сатабылын анабыт Улахан өңілің. Темір солын оңыру, Улахан промышленный объекттары тұту, барыта кені салайытынан тәтімнәқтік бар бұта. Кені үрдәқ мұндыр, байынна кейі бұғытынан үрдәқ білілің, құрылың. Күгібі бір сілетінен республика өлеләп болан, бігі республика бұтын күтарығы бәстәқ, онына үш өді білер, онына кені кейін аппараққа, онына Таджикистан өлеләп тәпті бұғанды регионға. Улаған дұғын ұсқығы жер болан, онына бұ бәтірі мәнна Москва олын ер өлеләп болан, жөні сәтгені білер болан, бігі халай ашылар бұттын күтары кәрен, мәнна тұрғысу бұпростыра кенімен Сұлызбадың кәнне дойды бұд тәбір сүрағыр олықсуян, біліңгенгі дері бір дойдылақтар бұдың күтары өлелігер, республика бүтін түрәбі дойдудың күрдің ақтар саныр. Жакускайға онына қоратғылы сатарны електергер бұйыл 15 варкаут бұлғаққаны тұтуқтара. Себехей салғыңға жырықтанын бағалақтарға әті сейіні әрчер арас тірілділері тұруруқтара. Бұлғаққылары түбехек серге болбаққа нәхеліне әтейтін ұшоттан ұңырылыр. Қолыбыра бұ берек күті ұлы сатығар спортивнай тренажердері қорат кейін ұқырғын олықтауқтыра ұпсастығынай істеге тұрурсы сердері аң бастықытын 2-10 әтті, 2-10 ағы сыллаққа оңыр бұттыра. Үш сыллақ благоустройства программатынан кейірен, бұйыл Центральный округка именно Лермонтова ұлыстыға, Курашова ұлыстыға, Петра Алексеева ұлыстыларға, оғылар аңнюр, жағас жонтаққан ғыннянар, именно бұл варкаут площадқалар бар болықтақты. Мәнна болғана бұл берек ұстың қасырды кейі, күхіндері, сайындары
именно спорту хевлячилер таккан дарктаналлар. Намылығығыр Ленинске негелек жағалтата экологическай хайысқаға дойды президентін гранын көмескен олыққа келдерді. Гран суммата ағы 100-тігінші сол көбай, манетене олықтағы жағалта 200-тігінші сол көбай күттігіз, үбілігіні көрін сайынғы кемге оғылыру үлелетер. Беріделі ағым Нюрген Романова кәпсер. Намкинин төт осколатыгар бөгөй араарын муньяр эко урналар бар болулар. Пластиковый бутылкалары, алюминий банкаларын, кортону араарын муньяр уопсая сүйбет төт эко контейнер турар. Комуллывыт бөктер жакускайга экологическая кампанияға тұттарылалар. Беге обязательно күріқтәппіт крышышкалары, онна маркировкатын. Обязательно 2-0-2 онна HDP-ден бар болуқтағы. Например, 6-литровый бутылкатын әмелі қытын хөп. Но только улханкины каталыхатын надо, то етер илегетін әліруқатын хөп. Волонтердар қамсағынларын Иван Гавдилев атынан бастығы нөмердәғы орта школы ихінен үлелер, Эйха Бейнинс коммерческая соғы общественный тәрелті өсі 1900 ағуан ағы сылтан сағылабыта. Бұйылғы сылға Ленске нәхелек жағалтата ұлсан лағыр арян оғылар үс сезонынан үлелелер. Нам кейінігер тоғуан ағыз ұлыса бар. Маны көруге істейге волонтердар әбекке дере балтара час әбеткенне әме балтара час үлелен үтеу жылығын бір сомуға қамсағынға күттіғалар. Мұқтақ жағалта бұл проектын ұлысту қалағынан ағымыт софинансированына онаттан партнер болан үлі. Бөксіз кейі барын тұқары тақса тұрар волонтерскай үләғі бастықы 2 нөмерді ғосқола онна ұлыстағы гимназияттан сәтті онығы қабылдан сайын ұстата нехелек мәлде ұрас боларын тұғығар күхалдықтара. Нюрген Арманова, Иннокетик Рашапкин, Сақатыл Веденеті, Намылуға. Узалдан улухуттан сүрбе бейрес манчару анюларгар 6-10 спортсмен кіттіға. Күрілер күйістегінен атыр бұд, намоқа кепсенер майығатты бәртқара, түрәбіт күз қаңы алағығар узалдан спортсменерін атары сері тома ғытылынна. Үрбе бейіс сыл анара өттігер узалдан улухуғар ғытылды бұд, саха серін нұроттырын бастықы спортивный анюларгар кітті бұд, спортсменер бұ аластан алғысыл бұдтыра. Бұйылғы манчару анюларгар күйін көрсірбе қостыр түрәбі дөйдуларыттан күй соғылан бір дөйдулақтырын алғығынан күйігі әрел. Лех горный сиригер аянга турнулар. Манитенге китегенче сюрбе сылтымыгынен улус бастын спортсменнарын честетлер. Бу часка тақсыр сонумы тетеніне каныз береге күрсе қадере.